Bapak Ibu sekalian. Pada hari ini Veronica dan Madison telah dipersatukan dalam janji suci di hadapan Tuhan. Dan kini mereka menuju kehidupan yang akan mereka bangun bersama. Dalam hal ini juga kami dari keluarga besar dari pihak laki-laki kepada cucu kami, anak kami Edison yang saat ini dia sudah menempuh hidup baru. Dan saat ini juga kami akan menyerahkan kehidupan Edison ini sudah kepada cucu kami, kepada kami yaitu Veronica, terutama kepada juga adalah ibu, orang tua atau ayah dan saudara dan keluarga besar dari Veronica agar dapat menerima anak kami, cucu kami ini dengan baik seperti apa yang dikatakan pendiri sendiri, karena apa yang sudah dipersatukan Tuhan tidak ada satupun yang akan bercerai atau memisahkan. Dan itu harapan kami dari Veronica dan pendorong kami ini, jangan takut, jangan tegang untuk memberikan arahan dan nasihat kepada cucu kami, kepada kami ini agar dia juga bisa bersosialisasi dengan seluruh keluarga besar pihak orang tua. Jadi harapan kami begitu juga kepada pihak Veronica bisa juga bersosialisasi kepada pihak keluarga besar pihak lainnya. Sekali lagi kami tegaskan hari ini kami serahkan kepada yaitu anak kami, cucu kami ini yang bisa tulis juga kepada keluarga besar yaitu orang tua dari Veronica dan keluarga besarnya secara khusus adalah Veronica sendiri. Terima kasih. Terima kasih, selamat siang. Seperti yang sudah disampaikan oleh pemirsa tadi, itu hari ini kita sangat berbahagia karena kedua mempelai bisa duduk berdua di atas pelaminan. Nah, dan seperti itu juga kami dari pihak keluarga mempelai perempuan menyerahkan sepenuhnya keponakan kami Veronica Wulandari itu supaya bisa dijaga, dipelihara di dalam Tuhan, diberkati. Kita sama-sama keluarga besar, saling menjaga, saling memelihara. Apa yang kurang bisa ditambahkan. Nah, kalau yang sudah baik kita pertahankan dan bisa lebih baik lagi. Ya, itu kita sebagai sekarang bukan lagi dua keluarga, tapi kita sudah menjadi satu keluarga di dalam Tuhan. Mungkin itu saja yang bisa saya sampaikan. Sekali lagi kami menyerahkan Veronica Wulandari ini ke semua keluarga kedua belah pihak supaya bisa saling menjaga seperti kita kepada Madison itu kami titipkan keponakan kami ini tolong dijaga seperti menjaga dirinya sendiri, seperti itu. Mungkin itu saja yang bisa kami sampaikan. Terima kasih. Terima kasih ku ucapkan padamu atas dia yang kau berikan padaku. Sekian lama ku berdoa menunggu menanti janji-janjimu.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
kepada Veronica dan Madison untuk berdoa. Ayung Puputi, Aldi, tanong ba sa milik natin? Silakan boleh dipoto pelan-pelan. Piala dan penghargaan untuk orang tua terkasih. Begitu juga Veronica akan berjanji untuk mengasihi orang tua dari Madison hingga maut memisahkan. Selanjutnya untuk papa tercinta. Ketua Madison akan berjanji menghargai dan mengasihi orang tua Veronica sampai maut memisahkan. Ya, boleh kiss dan hug mama papa. Thank you mami. Untuk papa tercinta. Cinta dan kasih dan kesetiaan sampai akhir. Baik. Bergantian lagi. Ya, silakan menikmati yang penantian yang ada. Bapak Ibu